Buonasera a tutti ragazzuoli, questo non è un ritorno ufficiale, è un ritorno ufficioso, nel senso che per chi non mi segue su Instagram e non l'abbia saputo, ho fatto 40 di febbre, sono letteralmente morto, in questo momento ho ancora degli strascichi che mi sono rimasti tipo mal di gola e la cosa che non mi permette di streammare, ovvero dei giramenti di testa che durano tutti il giorno, ne ho tipo uno anche adesso, ed è molto molto fastidioso. Dover stare in stream, dover giocare, faccio una partita o due, dopo due secondi smetto perché sto male, mi crea molto disagio come cosa e quindi ho deciso di riposarmi un pochettino e non streammare più per un po' di giorni finché non mi riprendessi. Non mi sono ripreso, sono sempre uguale a prima perché ho deciso di streammare stasera perché me l'ha chiesto Gianco e quindi ho deciso di streammare stasera e stare un po' insieme insomma. Saddam online, ok così mi posso chiamare, ci sono, ho finito tutto, mi sentite, mi sentite, no Fabio non ti sento, Saddam online joining the battle, io sono con Andrew, dove dove dove? E se non mi date il tempo, se non mi date il tempo, oddio che bello, io faccio la papera, mi hanno detto che Nova oggi ha trajardato quattro ore per prendere una schindorata, è vero? No, l'ho, l'ho, l'ho levato, l'ho levato, l'ho levato, l'ho levato, guarda che schindorato. Ma che bisogna mena, ma non si capisce nulla, come si piglia la roba? RR2, R2, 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 R2. Ma non è vero? Ok, no perché? Sono morto? Andrew ma sei un bot. Ragazzi, uccidete la Jeff Ma quelli che sono lì sopra, esattamente? Oddio, vai tira i pesci Ma quel pesce mi ha fatto cadere Godo No, c'è il gas nervino Dai, prego dimmi che ho vinto io Ma come? Mirko, Mirko, devi trajardare, Mirko No, il martellone Eh, vabbè, ma io muoio subito No, Mirko, Mirko, Mirko Eh, grazie mille Vabbè, ma mai mi hai buttato giù Mirko, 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 Mirko Oddio, sì Vieni giù, vieni giù A pezzo di No, ma basta Oddio Si è bloccato Via Via, ho detto Saddam all lane No, Zuko Marvel Mamma mia, TT2, ti prego Siete uno che uno siete Uno più uno, dovete perdere No, no, è qua sopra, qua sopra, qua sopra No, ma si muore lì sopra No, facciamo fuori il gioco Marvel Oddio No Sì, è ancora un po' Genki che ci piace Tu, tu, tu Ma come mi hai fatto? No, un pezzo di No, dai, la puzza Ma li state a fa vincere Ma li state a fa vincere Ah, fa moco No Ma che vuol dire, ma fino all'adesso Ma nessuno che miraggianco No No, sto partendo come un Rocketman Ma annichilito il razzo Chi è che è rimasto, Cocco? Andrew Vai, Andrew Sali, sali, Andrew E peghiatelo, pesce No, no, tiratevi il pesce Che palle No, solo il capitano può stare qua sopra Eh, infatti sono io Eh, sono il capitano può stare lì sopra No, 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 no No, il che no Ne hai annichilito Oddio Vai, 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 capo ma Saldiamo lane No, ti prego No, no, no Che palle Che palle No, l'ho ucciso Vai, buttalo su, buttalo, mollo Buttalo giù, buttalo giù Non so come se fa Non so come se fa Vai, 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 su Mi vinceremo tu almeno Aia, no Il pesce, no Dai Andrew, almeno un turno dobbiamo vince E mo' mi plazzo qui Al posto del capitano E mi coda la visuale Aia Ma, ma, vaffanculo No Ti prego No, no, no Ti prego Ok, questi sono i team autofillati E questi sono due team Ma non sono bilensati per nulla Ragazzi, pistate il cocco, per favore Bravissimo Cioè è andato dritto letteralmente, ragazzi ma tutto a posto? Dai che, dai che, pusciatela, pusciatela, pusciate sta palla, puscia sta palla, vai, piatela, piatela Oh, Fabio mollura ce ne aveva pensato a fa gol, bravissimo, fatti tutto il giro, pistatelo, pistatelo, pistatelo No, ragazzi, va bene, va bene, va bene, va bene, va bene, va bene, scusami perché no Ma come è possibile che passa così, sto gorillone di m***a Vado io up Ragazzi ma vi prego, ma bloccatelo, vi prego, vi prego, pistatelo, gioco di gioco estremo Oh, il capo osso deve sempre far lui tutto da solo, coprite sta porta, coprite sta porta, provi, puscia, puscia, puscia Vai ragazzi, porca troia No, il palo, lo difensivo Vai, bravo Milkenone, bravo Milkenone Ragazzi, difesa, difesa No, va, no, va porca Ti do il cioccolato, vieni qua No, niente cioccolato per il sardo No, sono diventato una tartaruga, ma levala, leva sta boccia Basta Non battere vinta da mia porta Ma Milkenone, bello Milkenone La sto buttando su E ci sto a provare, ci sto a provare Bravo Milkenone Milkenone, ci sporro in gola Ti sporro in gola, vieni qua Sì Fabione No, ma sono un pippone Abbiamo vinto Sì Per te, squadra con te, per te Devo prendermi una caramellina per la gola subito Sto morendo Le lacrime che hanno placato la sete in Africa Però poi vince con il team di Scarsi Vabbè, Gianco Allora, innanzitutto con calma Io non vi ho mai sottovalutato Non ce la so No, ma che zucco Fai, Gianco Zucco, zucco Dove mi porti? No, priatelo Priatelo Gianco Zucco, zucco Madonna mia Ti odio Ma lasciami stare Prendete il zucco Marvel Lasciami Dai, dai, dai Dai, Mirkenone Sì Bello, Milkenone Bravo C'è penso io La spingo io alla carrozzella Mirko Spignila, Fabio, spignila Il mucchino Stavo allargando Mou Mou Cucco Stanno busciando, stanno busciando Vai, Mirkenone Perdete la Gesh, perdete la Gesh Bravo, vai, Gesh La tra le dalle di Pugno Bravo, Mirko Bravo Mi è arrivata pure la Pugno Mirkenone che giocatore Come prendi le palle e corri Nessuno Bravo, Mirko Vai, Mirkenone Mi prego No, no ragazzi Mi prego Ma ragazzi Mi prego Ma come è possibile È la roba di GameBeast Scusa, non sapevo Con chi sono È chiusa, devo telefonare Deve fare una telefonata Lascialo perdere Scusa, io vado via No, no, no Non uscite Ah, fa bo Eh, Tano Stanno disturbando quello dentro la camina telefonica Cosa facciamo? Sta telefonando Sì Esci da questa camina schifosa Sta facendo una telefonata Aia Sta facendo una telefonata Ah, fa moccar Ah, fa moccar Agorillo, dove vai? Apri Devo chiamare Dio Che culo E lascia milla fare la telefonata Fai sta telefonarla Allora, la fa moccar Continua la telefonata Capri, dai Devo fare una telefonata Muoviti Il signore sta facendo una telefonata Sto state No, bollo Bisogna, bisogna Sto stavo facendo Una telefonata Andrew, levati un attimo Uccidi un attimo Uccidi quel coglione È morto Sto arrivando, eh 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 Vai, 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 vai Aia Sono una povera mucchina No, lasciatemi in pace Dai Perché sei coglione È stupido È un po' stupido No, ma non ce la faccio Esci da quella cabina telefonica Brutto coglione No, no, devo finire La stai chiamata Che chi è la? Chi è che hai chiamato? Scusa, chi è? L'ho fina fra i cuoi È Giuseppina torna in cucina No, come dici che hai chiamata? Ma il traghetto Che cosa sta a fa? Andrew Ma tu sei lì a divertirti Non stiamo pigliando le botte Gianco coglione Esci da questa Di cosa? Ma siete delle snappe Ma stavi dentro quel zucco tricoso Brutto coglione Ma siete delle schiappe Benvenuti alla taverna del zucco Mi dammi un zucco di latte Un zucco di latte Giù Spacchiamo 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 un po' di testa qua Vuoi andare tu? Giù, Mircherone Codo Codo, ho buttato giù Scusa, Tano Pesso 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 è stessa al contrario No Niente, niente, niente Niente, niente No, aspetta Possiamo riparlarne Jackie, ma sei il pippone Hai rompendo spune Bellino, eh Bellino È una figata È il ragazzo È sempre Naples Lo stesso ragazzo Che mi aveva fatto per Pandora Che mi ha fatto questo qua È strafigo Purtroppo ogni volta Ovviamente la scatoletta Arriva nelle condizioni in cui è Eh sì, vabbè Non è messo a fuoco Però Vabbè, più o meno Tanto capite che scena è questa qua E nada Ragazzuoli Ci becchiamo Forse domani Un beso Sì, vabbè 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 Sì, vabbè